Diretsong takantaan ag harmonika. Sige, maestro. Daag dito'y agkakaditan at ayunay nagbaitan ka. Diyak mo no kasano ka no sumipngit malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad retrato ta adwa di mo kadila maikna day di barat ayat kukyen ka tapno sikatay di unay maila alaem sursurat ko taing kaagbasa ngeno di mapnek tarik na agdayal ka ta tumawag ka ururayek tatawag mo biyag ko tamno may katanday ta bay ang ngayakas ko ti I love you si kalat malaglagip ko at daag dito'y agkakaditan at ayunay nagbaitan ka. Diyak mo no kasano ka no sumipngit malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka si kalat malaglagip ko ururayek tatawag mo biyag ko tapno may katanday ta ilim mo bay ang ngayakas ko ti I love you si kalat malaglagip ko si kalat malaglagip ko. Thank you very much, Maestro.